Pini Phaikuni achiklo niphai 2 arni Hemphu Karcho arni katalon ponji aphan tirikam atum pen chingvai chingsai pon pado. Mei chengche aphrang tirikam ahem ingpu pon. Labangso kachingvai chingsai amei along meiphu Lokeswar Timung pensi mei chepahemphu pon. Lapente alohi kepachini pon chunbang Anil Tokbi pensi pachini pon. Alohi aman pen kachetongdun Central Committee Hemphu Mukrang Adorbar ameiphu Sar Lunse Timung lapen ari asangho atum chetongdun. Hemphu Karchoji arni katalon ponji lake non kevangji Matijong achiklo niphai 1 lapen niphai 2 ansi hok ponlo. Adim Sangti Hidi Jilangso pathu aklam alongsi jong pon. Lapente labangso arni mesen pen alir alon pensi pachun ponji aphan klem pon pamepo pusi tirikam ahin pen lamchak chechak pon. Sangti Hidi pen birta pangdak pon Jiren Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Mei chengche aphrang jakong horang tirnai kachehang ponji aphan, kelongji aphan Hemphu Mukrang Tura Sinjar alam. So men papu dir aphan horbong arnam le papu pon pangcheng ponji aphan urong asa hai. Sini atum ahin.